Biyag ti tao. Mamati ka kumakanyag, Jaira. Nabayag nga awan kami kanilala. Di mo't kasar mo ni Lala, Alex. Well, hanggang nagsina kami mo't lang kalpasan timay sa atawan na panagdan nami. Kwa ngamin, Alex. Diyak kaya't nagbali na kabit. Sa maysa, relihiyoso ti pamilya ang nagtaunak. Sigurado alap tandak, numaamuan dati may papankan ka. Di kag tanag. Taas asikasul kong ti annulment may kanilala. Iti mabit, kahit patganan ti korte ti petisyon ko. Nungay orayan talaangan ti pan nakawaswas ti kanlay sayo. Sa tanto aramidan ti kay kayata. Hindi na kaday ayatan? Nabambanog ako na mangilimlimod iti maipapan ka data. Agdin nata kung amot na. Kwa. Kasla na sa paunay ti planom apanagden nata. Alan patganak mo't kuman. Bayam apanunutak pa'y dayt abanag, Alex. Diyak kayat nga danto pagbabawyak iti udi na. Tsaka mo taramidak. Ay ayatak ni Alex. Ngamjak kayat aguraan nak ti pamilya. Numaaman dati may papankan kwa na. Jera, siyak dito eh. Apingin may ni Alex dito'y tagos ko. Mabit lang! Oh, apingin may ka dito'y tagos ko. Di mat imbagakan ka. Asaan ka pa'y amabalin nga umay dito'y. Ang mga numasangpatan na ka ni ading ko. Di na say-sayat. Tababayan iti dayta. Maamamok ti pamilyan. Alex, amom ti makagapo. No apay nga awan turad ko amang yam-amukan ka iti pamilya. No saan ka akasado, awan parikot. Nabayag kami mo na nagsina ka ni Lala. Nabayagan nga awan komunikasyon mi. Apay, aging kat kaano nga aguraya kaya. Alex. Panagriknak. Rason mo lang ti maipapan ka ni Lala. No apay adinak kayat ayam-am mo iti pamilyam. Ken kadagi ti gagayim mo. Pangaasim ko, Mamat Alex. Sustentuam ti anak ta. Apay ngay may ka dito'y. Sanay nagsaritaan tan adi mo mabalintim umay dito'y ayan ko. Nalawag kanyak day ta, Alex. Iso na lang, tamanon abulan na saan ka nagsustento. Agduan abulan na jak simsimmer kiti trabaho, gapoy ti kasasaan ti salunat ko. Unay ka ten Lala. Amangan numakita na ka ni Jaira. Jak kayat asinaanak ni Jaira. Gapulangkan ka. Jaira? Sino ni Jaira? Awan bibiyang mo ditan. Ang 25,000. Umanay mo't siguro daytan iti 3 bulan. 3 abulan? Ada reklamo? Manumot ay ati magastos ti may salang atawon ng ubing. Alex. Ala, pumanaw kan. Ang mga numasangputan na katinobya. Pasensya kay lako man tatang. Awan plano ka mang iti parikot kada kayo. Ngam, talaga kami nakasapulak ti tulong ti anak yu ita. Ay na, balasan ko. Maawatan ka. Kain, ay namasya na kunakan ka. Ala, bayam ta ka saritak ti asawa minton agawin. Ay, agyaman tatang. Inikan mati 5,000. Saan nga umdas? Ado ti kasapulan ti anak ko. Tako na napang 3 abulan day siya kwarta. Ay, diyak mo awatan mo apay nagbaliw ti asawang balasan ko. Uray ko mano nagsina kayo, kaya di na kumamit pagtalikodan ti obligasyon na iti anak kayo. Ay, mabit lang. Adala kiti silid, Juan? Sige, tatang. Ay, diyak ko maamasidag iti katugangak. Ngam kasapula ka talaga ti tulong na. Barang maalukoy na ni Alex. Kat naynayunan na basi ti sustento na parang tanak na. Atoy, alam na itoy. Basit lang tayo agatad. Ngam isupay abus-busan nyo iti anak mo. Kabayatan ti panagpaimbag mo. Ala,
Saan kayo mat nga obligan? Obligasyon ko ti tumulong balasan ko, ta apo ko ti agkasapulan. So, di nakparitan at tumulong, ah. Agyaman na, tatang. Di nagsangit balasan ko. Nakarkaro ang makaungat ti asawam. Kapo iti asikan ka, numamuan na dahi ko ngay naramid ko. Awan mo't siguron ti makunam, itatapin at gaktikid daw mo, Alex. Talagang awan umasping itiragsa ka marikrik na. Gapo tay manugot ka ni tinabayagan akit-kid dawag. Basta ti karim sa anak to ang maiskandalo iti panakidannakan ka. Pangaasim. Di ka kadimandanagan. Awan apulos ti agbalin a parikotan to. Puro ragsak lang ti mariknam iti sitong ko. Sapay ko Alex. Alex, nabayagan dahi di na udi a panagawid mo dito'y balay. Amoy yung matatang, may sa oras ang nasurok ti biyahe iti trabaho. Makabannog ti agbiyahe nga umay ditoy. Sa bagay ay huwag gayam. Naggapo dito'y nilalay di na panalawas. Anya? Apay ngayon may paila ditoy. Kat inikak mo't iti kwarta iti napan iti anti trabaho. Kasano, kit 5,000 lang kanong matinted mo. Ayan anay da iti talulubulan. Kurang da ita, Alex. Kwintaem, dagiti magasgastos mo. No umanay, da ita 5,000 iti makabulan. Kahit nayunan na, tagpada kami mo't anaganak iti ubing. Apay, siyak lang, timaubli ka. Gaputa si kati lalaki. Ken may masakit di asawam. Tatang, namin anon nga imbaga kada kayo, asaan ko nga asawa ni Lala. Wan. Saan nga umdas, tinted mo 5,000 nang runa, kahit pang 3 bulan, anak ko. Mahal, nasurok at 3 bulan kun ang makipagnanait kan ka. Abay ngay, adi mo kaya't atumulong ak iti abang kan gastos dito'y dagustan. Dimit na ko nakan ka, di asyak ti makamo. Agragsak la ti aramidom iti sibay ko. Di mo pa kadanagan ti gastos. Siyak ti makamo. Ay na, nagswerte ak talaga kan ka, Alex. Awan na. Ay, wan ka yan. Kasano nga jay sing-singasing ko kan ka? Ising-singasing nga. Di ko mapanagsikog mo Kaya't ko ang maadaan tan iti anak. Anya, mangrabraba ka ka di, Alex. Amumat asaan pa'y ang mabalin. Ha? Sigurado abiro kung dagiti naganak ko ti kasar, iti kanito ang maamonda masikugak. Amumatan, saan mo pa'y matama ipaay ta? Saan ka di? Sabagay. Adayo mo nagiti dadakal mo dito, sana ya. Tilang kabsat mo ti umumay sagpaminsan. Kan may sa doon na bailan na nga inlimod iti naganak yo ti maipapan iti panagdanlatan. Sigurado, mailimod naman no bilang agsikog ka. Alex, Di ka kadiagdanag. Umadanin ti pan nakaanal ti kasarmi ka ni Lala. Iti sana mabayag. May kalay sa kanton. ayatan ka lang amin kat. Ayayatan ka mat. Isungarot akayat ko amadantan iti anak. Tapno adda pang tenglakan ka. Kabayatan iti panangururay ta. Amaligal ti panagdanlata. Oh, apay akayat nak ama kasarita, Lala. May papan kada kayo iti asawa. Ex ko nam, Lala. Ex. Ay, pasensyakan kabsat. Saan ka kapsan? Kan apay aya adagulit kalaunay ang makisinara kanya. Kastoy ngamin. Ngamin, saan nga agsusustento ni Alex iti anak mi? Napanunot ko asikat ti kasaritak. Amangan ko nak no matulungan nak. Pangaasim, kumbinsim ko ma. Ay na, awan bibiyang ko iti day taba naglala. Kan may sa, nabayag anagsina kayon sakbay asim mang bayak iti biyag ni Alex. Iso adi nakriribukan. Awan madiapinsar ko kan ka, Jaira. Agpada ta a babae. Iso amang namnama a kamawatan nak. Ulitak manan Lala. Awan bibiyang ko kan iti anak mo.
No adda ka sa pulam, idiretsom kin ni Alex. Kan may sa, elementarya pa ang ti anak mo, sana ya. Una yan, ang nagdakkel ti magastos na. Dagulit kalaunay iti sustento. Ha? Oh, apay amulagatan na. Lumaban ka, ha? Wan, saan kami pa'y aligal kin ni Alex? Ngam iti ka nito ang mapasamak data. Sorry ka langan. Tauray piso, kat awanton apulos mabingay mo manipod kan kwa na. Nasakit dagiti imbagbaga ni Jaira kanyak. Kunak numaawatan nak, ngam saan mo't gayam. Natangtangsit pa'y gayam nga agsaungam ni Alex. Agpadada iti ugali. Angam sana bale. Kabalak ngay sakad ti anak ko. Manipod ita. Diyak ko nagdawat iti tulong manipod iti asawak. Agpay sumudkit diti na ibaga ni Jaira. Elementarya pa'y lahang ti anak ko. Adu pa'y ti panawan ko nga agsagana para iti panagkuleyo na. Ikamang kulatan iti Diyos ti amin. Nagpintas ka lang una Hana. Nakainom ka laang, Alex. Kastamot dagiti lalaki no nakainom. Saan aya? Nabintas amin, di pa nakita da. Ay, saan man? Budno ti bagbagak. Napintas ka. Napayagan na iti marik-rik na parayon ka. Mabaynak lamang ipudno. Talaga? Well, inuray ko lang di kanito masolo ka. Tapno, maipudnog tinapayagan nga ilim-liman ka. Rik na parayan ka. Ngam, di mat adasawa? Napayagan na nagsina kami. Tisigod nga asawa. Umadalin di pa nakawaswas di kasarmi. Talaga, Alex? Una ko na karoon, Hana. Mamati ka ka di. Eh, mapantay di dagos ko. Kaya't mo. Tiyak kayat. Mas komportable ak iti dagos ko, Alex. Talaga. Ipanakit di dagos mo. Nukas na, rumor na nga din. Anyak orasan. Ngamawan pa'y ni Alex. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag ko. Ay, makapadanag tikas ko eh. Ha? Ang mga nun ni Alex, Titan. Pasensya ka na. Nagawis kami ti boss ko kahit nagbar kami. So, naladawa ka nagawid. Kastaya. Uray kumamit ano inyawag mo. Tapno sa anak ka nagdandanag. Eh, pasensya ka mahal. Saan na maulit? Sige, umunod ka nga rudan, tag-shower ka. Saanin amaw awatan taangot mo. Wan. Sumra ka kon. Good morning, Alex. Good morning to, Hana. Sorry Tapinanawan ka jak nagpakada. Narnagan ka pa yung amin ititurog. Hindi pimanawa. Okay laang, Alex. Maawatak. Okay, kaano ka nga umakar iti dagos ko? Ha? Oh, apay. Nakiktot ka. Apay, di mo kayat? Kuha ngamin. Jay... Kuha, sana kasta. Nakiktutak lang Tagas la, nagpartak mo ti pa nagdesisyon mo. Kayat kan ama kadan na, Alex. Iso nga agpanunot kan sakbay nga agbaliw ti desisyon ko. Ha? Sige, mapanakon iti opisina, Alex. See you later. Agidan tang aglunch, ha? Kasla jak mamati Nagpartakan ti pa nagdesisyon ni Hana. Kalpasan iti may sarabila nga managkadwami. Talaga nga agayat unay kanyak ni Hana. Apay nga itaka lang, Alex. Masansanan ti panagawid mo iti parbangon. Ada nga min team building mi. Ket ije venue kamin anaturog. Sa anak anayanak idi kalman, Alex. Iso adinak ulawan. Ha? Iti ka nito ang maamak aluklukan na. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Agtal na ka man, mit. Awan pa'y lati na panagnagan. Kastan ti panagsasaong. Sumumbat ka pa ilang. Ulitak timbagak, Alex.
iti kanito amamuak nga damilagro nga aramidan. Pagbabawyam ti panakam-amom kanya. Nadagsan ti pangta ni Jaira kanyang itagsama. Aging kita. Kas lamang mangag ko pa'y lang timbagbagana. Psst! Psst! Hana! Apay apinanawan nakmanan itay parbangon. 2 times a week kala nga agaw-awid iti dagos ko. Panaw-panawan nakpay lang. Adakad ilimlimad mo kanya. Ako, awan! Naibagak matan kan ka ti makagapo. Sana yan. Diyak namin mapanawan ti amak. Gaputa, di nakabalan ti agmamaysa. Ay, sa bagay. Ngam, narigat at talaga ti sitwasyon ta niya. Ngam anya nga tanga agpayso no siya kung ti umay ti dagos mo. Maumuma ak ngaminan iti set up ta. Ako, Hana. Saan pa nga ita? Apay, didak kayat ngayam amo iti amam Alex? Sana kasta. Isa na lang ta, mababay na ka. Sigurado, saan ka komportable no kabalay mo ti ang makamasakit? Sige man laang. Agano sak iti agdama a set up ta. Masimpan tumot lang ti amin inton umimbagan ti amam Alex. Wan, di kagdanag. Tama pasamak to day ta. Sige nga Ruden. Mapana kon iti opisina. Ngam baka mabalinmat nga itreat nak iti dinner after work. Sakbay nga agawid ta iti dagos ko. Okay, awan ti parikot iti day ta. Rumor ta, inton malpas ti trabaho. Lunes ina. Katkas ka daw yan. Sigurado aparbangon tumanen no agawid ni Alex. Diyak magustuhan ti madmadlaw kan marikrit na. Dakkel ti atap ko nga da sa baling aramidan. Dito aglingidak itiruar ti opisina na. Ket apaman arumwal. Surutek no sa dino man ti papanan na. Agsagana ka, Alex. Siguraduam laang asaan ka amatiliwan ita. Day tiyan ni Alex. Rumor iti main exit. Kat adda kadwa na ang babae. Saan da nga ka-holding hands? Ngam sa bali ti matlaw ko. Day tiyan. Agdiretsudan iti parking lot. Surotak ina. Awaga kon ti driver ti taxi a kinatulag ko. Surutan mi da Alex kan ti kadwa na a babae. Diyak kabaalan ti mabuy-buyak. Nag-sweet ni Alex iti babae a kadwa na. Nagsakit ti barokong ko. Ti awanan bain a lalaki. Na itulad na kaliputan kalpasan ti amin. Payman. Manglilipot kayo. Jaira! Anya ti kayat asawan da ito'y Alex. Asino manan da ita? Kabit mo? Ha? Asino ka? Hoy! Padak akabit. Agpadata akabit da ita ang lalaki. Agpadata a pinagay ayaman tiyawanan bain. Adda anak kan asawa day ta lalaki. Agpadata nga awan karbangan na kan kwa na. Gapot aging ga ita. Ket saan pa'y anawaswas ti kalaysada. Ha? Sigurado nga isumat timbaga na kan ka. Inkarina anakapilan ti annulment da. Ngam kinapudno na saan pa'y. Anya? Awanan ka iti bain? Pudno ti kunana, Alex. Ti babaero ket babaeron tulat na. Nga aging gat ingana. Aging gat matay ka. Babaero kan tulat na. Inalilaw na, Alex! Hana! Mabitang! Impampanakal ka. Kinalubak ti kinataom iti pamilyak. Kinagan ano sak anagururay ang matungpal dagiti karim. Ngam awan ba't gayam? Talagang awan pa nagbaliw ti kaskan ka lalaki. Agyamanak ta saan pa'y analadaw ti amin. Agyamanak ta itang pa'y laang kat natiliwan ka. Tadyak to kat maipada iti asawam ang nakakaasi.
amang kamat-kamat kan ka para iti sustento ti anak mo abinaybayam. Mangan ka, Alex. Tapno makatumar ka na iti agas, Mau. Inyag kunti ka na dito silid, Mau. Agyaman tatang. Pasensya kayon. Imbis asyak ti mga sikaso kada kayo. Saan mo tayo? Sino pa ko mati mga sikasukan ka no saan na siyak. Pinanawan na kamatayin dagiti talaw nga asawam. Ha? Talaw ko nakatapod numat. Talaw tinagbalin na karelasyon mo. Ang awam mo nabati oray maysa. Pinanawan na kamatayin. Kahit ita kada nadagsin na sakit mo. Agag-agas ka pa yan, anak ka. Uwan tatang. Pasensya kayon. Sana ko na makatrabaho. Nalabit adusak na ito yan. Kapay tidakas nga ramid ko iti kalabas. Agbababawi ak. Ngamdya kon may sublit inapalapas. Ay, nakarbengan ti tunggal tao nga agbalbaliw anak ka. Uray kasta ti kasasaan mo. Agkid daw ka iti pamakawan kadag iti nagbasbasulam. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos. Uwan tatang. Kat sapay ko mataging bagak pa'y. Tapno masulnitak dagiti nagbasulak. Biyag ti tao. Nang igatangan dak man iti kape iti store. Si kalatta ko man timapan, Jasmine anak ko. Kas makita mo, ado tinaskan nga aramida. Masadutak nga rod na magmag na. Anya kamot din anak ko. Agraman gumatang iti kapim kasadot mo pa'y. Alan, ananang. Makakapkapi akon. Asidaglaang mati store. Day tangarod kat anak ko. Asidaglaang mati istor. Gamsyak pa'y laang nga inam ti ibaon mo agumatang. Para gumatang laang mati iti kape. Nagadun nga ibagbagayo mat. Ala, mudto yun ti maigatang taanusak ti mapan. Saan nga umanay day taakape, apangap-apaam kanya kanak ko. Tisigo da kapik tigatangan nyo ah. Nawan, padasan nyo timapan iti sa bali nga store. Gumatangak man iti kape, Mari Gladys. Maanya kape, maray. Tisigod agagatangak, Maray. Ay, tay kape ti anak mo. Ay, imbaon na kansama manan ni Jasmine, maray. Wun, Mare. Amo ti ugali ni Jasmine. Ultimo murang na, siyak pa'y lati mangilaba. Ay na, kas kalababaunan iti pampamayan ti anak mo. No saan ko nga aramidan ti kayat na, kaguranak. No daduma, nasakit pa yun, dagiti balikas na kanya. Ay na, sana ka na yun, katada ka para iti anak mo, maray. Day tati saan na amawatan, Mare Gladys. Ala, budto yun ti kape, Mare. Taamangan numatiktakan manan di anak ko nga aguray. Agungat tumanan. Nakabaybayag kay mat. Itay pa apim mo ti dano mapagkape. Pasensya ka na, anak ko. Nakimarites kay siguro manan kanina na Gladys. Isa nabayagan kayo. Hindi ka kumanagunghet, anak ko. Amuyo matamakipurdiya kita. Awan maladawak manan no kasta. Laglagipan nyo. Saan kayo amangan no sa anak nagtrabaho? Amok matday ta, anak ko. Matlagayam. Ngaman niya tararamidin nyo. Ni, ape nga di ka sumurot iti outing tayo ita, friend. Adupay ngamin tinaskan alabaak, friend. Adamot ni tatang mo ije balayo. Ape adi mo ipalabakin ko ana. Kita anak, ni nanang ti mangilablaba iti badok. Isu ti agluto, agdalos, kan aminan.
Iso ano agawid dak, awanan ti aramidak. Maasyanak namin kinitatang ko, Jasmine. Apay kumakot si kamot timang pakpakan kan kuana. Basta, agawidak ita, taglabaak, friend. Adakan ka. Ngam sayang. Ado ti makan ichay. Okay lang, friend. Gumatangak laangan iti naimas asidaan mi kinitatang ije balay. Okay, umunak nga rudan tani nag-text ti nobyok. Iso ti pakiluganak. Aganad kayo nga rod, friend. Pasensya kayon tadyak makasurot talaga. Ni, agsalsalapay kayo matan. Nagpartak kayo matan nga aglaba. Tamanula ang matibadum alina ba akanak ko? Inggalgal yung matlana sa yaat. Anak. Ay, mabalin ka di asikapay laang ti agluto iti sidaan ta anak ko. Agsalapayak labiit. Ni, apay asyak ti baunan nyo kat trabaho yu ti agluto. Nabannuga ka nagkapoy ti trabaho. Italaang mo't anak ko. Nasakit ngamin ti sikat ko. Kan medyo agulawak manen. Masadutak. Nabannuga. Uray saan tayo ang mga anan no di kayo makaluto. Itay pa'y nga ururayan ka, Mare Elsay. Nagbayag ka, Mart. Kasan ngamin, Maray. Naglabaak iti kawas ti anak ko. Kan nagluto akpay. Ay na, paglaba nga minja anak mo, Mare. At dati sadsadot ti anak ko. Manutawunan. Ngam aging gaita. Kat siyaklat ta tinamnamaan na amangilaba iti murang na. Kan nagluto iti kanan na. Amo, Mare. Nadlaw kaw. May hilig amang ibaon day dyan nga anak mo. Ay, nga rod, Mare. Agungat pa no saan amatungpal ti kayat na. Nagsasakit abalikas ti mangmangag ko kuana. Ay kat kasarita, Mare. Narigat ti kasta. Iti edad na 25. Pagserserbiyan pa'y lang nga kasta. Uray agungat. Tinapatag. May bagam dagiti rumbang kan saan nga ramidon na. Sana nasaya ati kas jay agalad na. Pasensya kan, Mare. Saan ko maarumbang ay nakis-istoryaan ti ugali ti anak ko. Ngam kasla malaganan mat ngamin ti barukong ko, numayibkas ko. Mayat kit di no maibaga, Mare. Tapno matulungan ka. Maibagak mat ti rumbang nga ramidam. Imawag ni Nelson itay nanang. Umay kano dito balay isong agdalos kayo. Dila mabalin asikapay laang ti mga ramid anak ko. Nairuam ka ngamin asyak akanayon ti mga ramid iti amin dito'y balay. Ni, agrekreklamo kay samad. Sa anak nga agrekreklamo, anak ko. Madanagan naklaang, tanairuam kan iti kasta nga aramid mo. Kasano, no awanak ton? Ay na, adayo ang mapasamak dayta. Ubing kayo pa'y. Di tay laam mo, anak. Iti kasta ko mga edad mo, kat adun ti amom at trabaho dito'y balay. Dayta mangilaba ko maitimurang mo no iso. Ngam di mo maaramid, tabaon ka mo tabaon. Nala, Huston, nagadungay bagbagayo. No diyo kaya ti maibaon, ibagaklangan ka ni Nelson, tagkita kami ti restaurant. Tapnawanan ti ado a reklamo yo. Nakababain mo't kada kayo. Nelson, pasensya ka na. Dito yung restaurant lang ti pagdatean ta. Nakararte nga ni nanang. Di na kaya taggunay ije balay. Okay lang mo't kanyak, Jasmine. Mabalin mo't kumaadatan dagluto. Nakababain mo't si kapay lat agluto mo't. Okay lang mo't kanyak. Nasaysayaan di kastoy. Mang restaurant talangan, tapnawan ti ado amaramid. Mala, agpili ka nga rudan. Noon yung tiket mo kanin. Tagurdertan, love. Naurnungan ti murang mo, Jasmine. Ay kabuy-buyaan nyo lang dita Aglaba ka na, anak ko. Awan mo trabahom ita. Saan? Di yung pakibiyangan nagitimurang ko. Amangan no agbuot ang dagitoy. Baybayan nyo kadilaang dita. Saan nga amin na balag katurumbang nga pakibiyangan nyo? Anak ko. Di kay to mamakarik na. Saan na masapol nga ibagak data?
No nakita yung anaornong pakilabayong mata na? Kumusta kayo ngay kini Nelson, Jasmine? Nasaya at mat, friend. Do atawanan ti relasyon nyo? Saan? Wan. Kat plano mi ti mang restaurant, anniversary mi manen. Saan kan nga imbitaran? Amok matla di mo kayat. Tawan kadwa ni tatang mo. Pasensya kan, friend. Talaga asaan ang mabalin ang marabyanak. Tasyak taglutluto iti kanan mi. Ado tinaskan nga asikas work, friend. Munan, hanyapay nga ruti maramida. Sapay ko mata maawatan na, friend. No si kakit mabalin mo nga ibaon-baon ni nanang mo. Siyak saan? Tanaskan at tulungak ni tatang ko, tani. Lakayan, friend. Nang, adalakad ko ita. Papanamngay katrabiin anak ko. Anniversary mi kini Nelson. Siyempre, rumwar kami. Ag-date kami, ha? Kasta aya. Ay, iwan gayam. Nangikargaan nyo kadagiti bado kalinaban nyo. Adda iti silid ko anak ko. Jak pa'y nasango a kinupin, takalkalpas ko laeng anaginaw kan nagluto. Maala, ingkaalaan iti silid ko. No kayat mo, agpasyar ka iti balay, Jasmine. Ha? Kalpasan ti panangan ta, agdiretso tayo di balay. Tapno amuna ka ni tatang. Ura ijay ka na maturog no ko ha. Saan nga agungat ni tatang mo? Saan? Di ka madanagan. Tada ti bakante a kwarto ang mabalin mo pagturugan. O di mo kahit ti makiturog iti silid ko. O sige, sumurutakan ka, Nelson. Awagak nga ron ni nanang ko. Tapno saan na kun nga urayan nga agawid. Ni, saan mo tinasungsungbatan ni nanang ti awag ko kankwana? Agriring mo ti cellphone nangam talagang awan sumungbat. Amangan kit di no nakaturugan. Nakariing pa'y dayjay iti kasto nga oras, Nelson. Alas 9 amat maturog dayjay. Agalas 9 matan. Sa bagay. Amang ano nabanong kat nasapa naturog. Nalabi ta kasta. Nala, sumrektan di ta balay. Si Kagayam tinubya ti anak ko. Nagpintas kabalasan ko. Agyaman ak, tata. Agbagay kayo kin ni Nelson. Sigurado ang napipintas. Kung nagugwapon to dagiti agbalin nga pukaw. Anyang aminin ti trabaho? Balasan ka? Ay, kwa. Makipurpur di akla nga agdalos. Kan aglako no daduma. Saan na ka mangupupisina kasi ti anak yu, tata? Saan ba't aparikot da ita? Tinapatag, legal ti trabaho. Naimbaga-bigat yun, nana. Gumatang akman iti kape? Nay, sa dino tinagapwam, Jasmine. Kasangsangpad mau. Ay, wala na. Nagapu akita yan tinobyok. No kasta, saan ka naturog di tabalayaw? Saan, nana? Kasta ya. Agad, anya ka tigatangam. Tay sigod agad katanga ka, nana. Mabigla nga raw, balasang ka. Nanang, lukatan nyo na tirida, wadakon. Ay, itay pa nga tuk-tuk-tukak ngam di mo't sumungbat ni nanang. Sapay jak malukatan tirida. Imposible no saan pa ilaan nakariing ka masapsapa mo't amaririing. Nanang! Lukatan nyo tirida! Wala, apay nga yan. Kalaatan nagtibayo aka. Agnerbiyosak matan. Nana Gladys, at ka din ni Manong Dexter. Apay tanak ka, Jasmine. Agpatulong ako matapilitan na alukatan tiri daw mi. Itay pa nga min ngagtuk-tuk-tukak ngam saan matalukatan ni Nanang. Anya, hamangan no na imasan na matinaturaw. Madanagan na klauna yan, Nana. Mabit lang araw tayo baktanak ko Mapantayo man ni Jay Balayaw. Nana! Anyat na pasamak ka na kayo! Ay
Ay na, Jasmine! Itaray tayo ni sa ospital ni Nanang Mau! Barang may salbar pa tibiyag na! Sanda na nay salbar tibiyag ti inambalasang ko. Nanang ko! Apay pinanawan nakmatan! Nalabit ka no anaatake ti inaam, Jasmine. Kat ison ti impatay na. Kasano agpaitan nana. Awanan ni nanang ko. Nanang ko! Naitabo na ni nanang mo. Anya nga yan ti plano mita. Aging gaita. Jack maklon ti kawan ti inak Nelson. No kayat mo, agnaid ka ni Jay Balay. Isumat lang nga awanan kadwam nito eh. Nelson, Pagsasaritaan tayong tumatan ti panagkasarta. saan kumapay nga ita? Ngamin kay tabtabon pa'y lang ni nanang. Palabsan ta kumapay ti may sawan no uray dua atawan sa tagkasar. O sige, sikat ti makaam mo, Jasmine. No kasta, itayanda Nelson ti pagnaedam, Jasmine. Wen na nagladis. No agnaedak pa lang amin ije balay. Adada makarik na akitila dingit. Tama ikaw akiti kaawanan ni nanang. Mawatan ka, tauray siyak, may kawak meten. Tajakon makitkita ni nanang mau. Awanan, ti kay si istorya. Wen nga rod nana. Biglaan mo't ngamin ti ipupusay ti inak. Nala, patib keremlata ti pakinakam mo balasang ko. Awatan tayo, tinapagteng ti inam. Umunatan na mangan. Ni tatang mo ngay. Nakaturog pa lang da dyan. Sumarunong ton. Ay, kasta ka di. Anya tiket mo si Darn. Tuwa po tayo tilunuto. Apno adda ti pagpilyam. Day talata sinigang abangusan. Mangan ka itiado. Tapno saan ka ako mutong. Yan hindi ka una aglidliday, wa? Agyaman akkan ka, Nelson. Ngamin, adda ka amang patpatibkar kanyak. Nay, si kamot ti aglablaban Nilson. Sa dino tayong asawam. Nakaturog pa lang tatang. Anya, nay, anya uwasan. Saan ka nga tamala daw iti trabaho? Ang damot motor ko tatang. Samay sa. Basit lang ito labak. Awan mo'y trabaho ni Jasmine. San ama kalaba ya? San pa siguro ang makamove unday dya tatang. Mawatan tayo kuma. Takaano lang anatay ni nanang na. Sa bagay. 2 bulan lang tinapalabas manipod pimusay ti inana. Ala, sumrakan Clara. Dito ti balay mi. Dakal matgayam ti balay da Nelson. Ala, agtugaw ka. Agyam anak. Iso matlagayam asaan kan ang makipurpur diya. Wala, adamot trabaho ni Nelson. Talaga nagagagday jay, friend. Amum ka di, uri na bambanog iti trabaho na. Isulat na aglaba, agluto, kan agdalus. Day talangan mangan kan maturog tar aramida. Anya, Wan, friend, kaslaak doon niya dito eh. saan samot anasaya at tikasta, friend. Tulungan mo't tapno awan maibagbagana. Ay na, ayayatan nak ni Nelson, friend. Isa pagserserbian nak. Saan nga agreklamo day jay? Aday bagak anak ko. Hindi ka masaksakitan, ha? Ada ngamin naglaw ko, itinubyam. Kasla adda ti sadsado na. Di na payam mo ti tumulong iti trabaho dito balay. Buy-buyaan naklang agwalwalis no kwa. Madi siguro tirig na tatang. Mano abula din tinapalabas anak ko. Di mo agunayan dito balay. Tulungan nakakumamot Tatang? Saan nga mabalin nga iuray na amin at trabaho king ka? Nangruna ka awam mo trabaho na anak ko.
At dalaang dito'y balay. Uray aglaba ko malaing at aramidan na. Jasmine, naurnong man ang timurang ta. Mabalin ka di asikapay lang taglaba. Madi nga min tiriknak. Ngam itimplaan nak pa nga umuna iti kape, kuhan. Mano abulan na nakasta ka? Baon kamot la baonon, Jasmine. Na, madi nga ro tiriknak. Amok apambar mo lang dayta. Kadagsao ka, maditirik nam. Tulungan na kumamot Uray data lang aglabat aramidom no iso. Agrik-reklamo ka din, Nelson? Kasano, ketsyak mata ka na yung tagunggunay. Dayta mo la agbuy-buyan iti cellphone tar aramidom. No kasta? Pinagnaagnak dito'y tapno aday baon-baon mo? Saan akasta? Ti kanyak laeng, tulungan na kumamot Agtinulong ta. Ay na, di ka naglibak, Nelson. Uray di maklunan. Amuklatan nga nyawid nak, tapno da baon-baonam. Amuyaw, Jasmine, ken Nelson. Rombang lang agtinulong kayo iti anyaman at trabaho. Di umaawatan ay ati kunak, ama ditiriknak. San amabalain akasta ka na yun, Jasmine? Tulungam kumamot ti asawam. Taamumod nga agtrabaho tapno makaurnong kayaw. Di ko na kit di. Iso nga imanugot kayo nga agnaada kung dito'y. Tapno da baon-baonan yung agama. Ne, saan gumamot akasta ti pa nagsasaum iti amak, Jasmine? Nakadkadlawmat ngamin. Oray dagiti murang yulaang ken Nelson ti labaam. At damo washing machine nga osarem. Saan ka mabannog nga galgal? Nagsakit ti pa nagsasauyong agama. Pagkay sandak. Jasmine! Mabitlaan! Jasmine! Makitam ti kasta nga aramid tinubyam anak ko. Diyak magustuhan ti kas pa nagsasaum iti amak, Jasmine. Apay, nasakitan kayo tapudno ti imbagak? Kasano asaan nakabagbagan ni tatang? Agraman underwear mo, siyak pa'y ti mangilaba. Yuray mo pa'y lakanyak, kit amumot nga da trabaho. Di naktupay paglabaon ni nanang ko, di si bibiyag pa'y laang. Anya nga ron ti kahit mo, sika ti pagserbyan ni tatang. No kastamot laang, agsinatan? Ha? Kastagayam taramid mo. Diyak kahit ti kastang ugalim. Isong agsinatalangan. Naupayak kang kan. Gapu iti pa ng basbastos mo itamak. Nalakalang kan ka ti mangibagay iti kasta. Diyak kayat ti kasjaya pa nagsasaum kan tatang. Bastos ka. No kasta ti tratom iti inam. Diyak ipalubos akasta ti aramidam itamak. Kauray na minsan. Diyak pulos binugkawan ni tatang ko. Laglagibam dayta. Nelson. Agimpaki kan. Kat pumano ka dito yun. Diyak kasapulan iti biyag ko ti kaskin ka klase ti babae. Sadot lang arudan. Bastos pa'y. Nelson, please. Diyak ka ba lang tagmay maysa? Di na kumamot sinaan, Sorry, iti kasta nga ugalik. Pagkawanan na kuma. Ni tatang ti pagkidawam iti pamakawan. Numapakawan na ka, kat maawat na ka manen. Sige, agtalinaid ka dito balay. Basta baliwan ti ugalim. Barang maisublik pa ti sigot a panagayat ko ken ka. Ala, urnusin yun ti bagbagiyaw. Ala, mapakawan ka, Jasmine. Ikan kay ti may sapay agundaway, tapno agbalbaliw ka. Agyaman ha, tatang. Ne, ada ka kaya man Nelson lakay. Mabit lang ha, alaak ti tsinelas mo. Adoy. Ha? Nakasagana mo ti pagsukatan mi si Led. Ingkag sukatan tamangan tayon. Ne, nagsapan? Nakaluto ni tatang? Siyak ti nagluto. Nasapa ka nagluto, tapno masapa tayo amang malam. Ay. Talaga gimbagat ka na, bakit? Wan, Diyak ngamin kaya't amapukaw ko iti biyag ko. Oh. Kun talaga ngayong karik iti bagik ng agbalbaliw akon. Kat pagbabawyak ti inararamid ko idi ka ni nanang ko. Ne, kapay nga rin nagsangit ka nga eh. Awan na.
Malagip ko nga mintinak. Natayajak man lang nakapagkid daw iti pamakawan kan kuana. Jakon nakabawi kan kuana, Nelson. Masa siya nagkaninanang. Alala. Tangay awanan ni nanang mo, apagkid daw iti pamakawan. Ni Apo Diyos lang ang tipagkid daw iti pamakawan, bakit? Uwan, Nelson. Inaldaw ka na rin na biingag karkararagak. Kaya kasano, mabalinta ka lindag kalaysa. Ha? Katuan kaya't ko launa yan. Sige, pagsasaritaan tayong harudon ti panagkasarta. Tamanumot ti nabulan ti napalabas, manipod na tayo ti inam. Agyaman nakta kaya't naklata nga ikalay sa Nelson, Gaputa, ay-ayatin ka. Ay, ayatan ka matunay, Nelson. Biyag, di tao. Insan Roda, manulagan nga daw ti Orion. Reunion tayo manan nga kakaadalan iti high school. Panagunam, dumaray nga ta ni Jackson. Danda ni 20 atawanan, asaan tayo nakita. Isumit din ako na group chat tayo. Hindi napalpalabas a reunion tayo. Sakbay ti pandemya, kahit saan latamat nga imay. Wan nga rod in San Cesar. Ay, naimbag pa day dyan, ta nakatorpos iti kolehyo. Kahit damag ko na i-promote ang manager iti dakil a kumpanya di Manila. Agis eskwela kano di anak na iti may nga prestigiyoso nga eskwelaan. Kanayon ko nga minamakita ti post na iti social media. Isoda sa nga pamilya. Wan nga rod. Baknangan di gayam tayo. Si kamo ti kabaknangan a batch me dito lugar tayo insan. Ay nano awan ka. Ang mga no di mi matulungan nga agadal lagi ti kakaanakan mi. Naimbag taadda ka apagut-utangan mi. Ay na, basta adda awan problema. Aywan, kumusta nga tamot ng tibiyag ni Jackson? Iso idi ti kalaingan a classmate tayo. Iso pa'y ti katairan kadagiti lalaki a kaeskwelaan tayo. Nagpursigian nag-eskwela. Gaputa arapaap na ti agnaid ijay syudad. Nangato ti arapaap na para itinaganak na. Huwag nga Rod. Mala, mangrikap-takit din dito yung pestom. Tapno makaawid kan, insan. Hala nga Rod. Oray si kamit Masapa ka nga gawin, tagi na naka. Tapno na pintas ka itong reunion tayo. Barang makaumay mat jay crush mo, edi high school tayo. Ay! Ay naagtal na ka man dita, insan. Tila malawlawat mo man. Mariel, honey. Talaga ka di asaan kayo sumurot nga agawin di jay probinsya? Nasuro ka na may sa dekada di tayo nagaw-awid Han, amumot nga dadarayak nga event iti daytang aldaw. At da pa meeting na iti investors iti nag-investan tayo nga kumpanya. Pambarantay ko mapasyaran datatang kananang. Ay na, awawagan tayo matita no kasi nga da oras tayo. Adupay ti aldaw apan nagpasyar tayo ijay. Kan amumatan, umadanin di pa nagpasyar tayo ija Hong Kong. Adu tinaskan nga isaganak. Day tapay ti panpanunutek. Apay, saan ama itantan day ta pa nagpasyar tayo? Ado ti paggastusan tayo ita. Han, final day jayan. Amin nagagayim ko kandag iti pamilyada nag-confirm dan para iti final schedule tayo. Alangarat, gundawayak da ito yung along holidays. Tapno mapasyar ko dananang kentatang. Umatindarak pa iti reunion mi. Ay, naragsak kami. Tanakatindar ka iti reunion tayo, Jackson. Kumusta ti taga-syudad agayam mi? Nasayat mat. Da kayo nga kumusta kayo mat dito Teka sulat ta. Baklalat ta. Naibaglakit din. Taada na insan Roda. Iso, ti kanayon mi apagut-utangan si ka. Kasta ka di? Kat kumusta mo to ni Roda? Makita mo dito grocery kan restaurant ang nagabay. Malaksin ang negosyante.
Ay na, ada pa'y daduma ang negosyo na. Ada pala isdaan. Kukuha na daki jay. Isupay ati supplier iti frozen food iti kabangi bangaili. Kento'y venue. Isu ti akin kukuha iti daytoy apasdak. Intuloy na ti sigod ang negosyo dagiti dadakkel na ket naparangay na. Talaga nagagat ni Roda. Hindi pa lang amin agkakaadalan tayo kat negosyanten. Ay, wala nga Rod. Hello? Kumusta, Jackson? Uy, kastila ta. Awan nagbaliwan na. Di mo inkuyog ti asawam. Ay na, single pa ta. Ah? Ay, sorry Ay, pasensya kan Roda. Kunak no, adan pamilyam. Ay na, awan tinailawan gayam. Excuse me. Song batak biti awag ko, ha? Ay, talaga nga Umar Aruyo. Ti kinataer ti gayem tayo ang manager. Anya insan. Nagbanglo agat syudad. Nasingputlat na, kan napakumbaba ni Jackson. Saan ang nagbaliw, insan? Anyat kat mo sawan. Iskam dyan nag-investan yung agagayem? Uwan, Han. Awanan dyan kwarta tayo. I'm sorry. Kunak no legit day dya kumpanya, Mariel. Nag-close ang dyan opisina dahan. Kat atapan da nakarwaran dito Pinas di chairman. Kat nagiti officer si tinay dyan ang kumpanya. Hindi pa lang amin abin nalagan ka. Ngem impilit mo ti kahit mo. Anya nga itan. Kasano tayo ang makabawi iti intaray da kwarta. Sa painlon ko day dya kwarta, Mariel. Amom day ta. Agsya tayo pa ya. Ay, di ka muna Jackson. Uston. Wanyag paiso, di mo sobraan ti uminom, Jackson. O insan, agawid na yun. Taitulog tayo ni Jackson, igibalay ni nanang na. Bayandak lang. May liwak mat kata kayo. Iso nga ipapas ko man ti agliw-liwan ito. Sige nga Roan. Nga may tulod na kayo itong madamdama. Tama nga no, agdandana ganinanang mo ha. Sige, dakay ti maka mo. Amoyo, umapalak ka da kayo. Nagronakan ka, Roda. Awan ti rumbang nga apalam kada kami. Napintas ti biyag mo. Manager ka iti dakkel a kumpanya. Naragpat mo ti arapaap mo iti biyag. Ay nagpaiso timbaga ni Roda. Proud kami kan ka. Tasi ka lang tinakatorpos iti kolehyo iti batch tayo. Wan nga, dumalata ti biyag dito probinsya. Kumpara ija syudad. Bumangon ka ditan, anak ko. Agar mo sartayawn. Kan imawag ti asawa mitay. Di mo ka no sungsungbatan ti awag na kan ka. Iso nga imbagak anak aturog ka pailaan. Sige nanang. Awagak inton madamdama ti asawak. Hello, Han. Kaano kang agawid? Nagbakasyon na pwede ti probinsya, Mariel. Wan gayam. Into next week. Mapana nag-training ija Europe ti anak ta. Kasapulan na ti kwarta para iti training na. Nailumlum tayong iti utang. Gapo iti dayta nga investment. Iskam gayam. Pangalat itan ti usaran ti anak ta nga ag-training. Mapanti sweldo iti loan ko. Tulungan na nga diskitar, Jackson. Ay! Nakapasyar ka mat diti pwesto, Jackson. Dakla talagang tinagbaliwan ti lugar tayo Ado ti baro na ipatakder apasdag iti aglawlaw. Danta ni mayaw awanak pa yan. Wala, Jackson. Umas asinso nga minin ti lugar tayo. Hello? Ada ka matgayam dito palengke, Jackson. Uwen Roda. Umayak man mat agpasyar diti palengke. Ay, katuan Ay, panawan ka man pa'y Tada i-deliver ko iti kabangiba nga ili. Mabalin ti sumurot kan ka? Kaya't kumati makapasyar iti dadu mga ili. Urag balinak a helper mo itang aldaw. Ha? Mabalin man. O sige, intangarodan, Jackson. Saan lata nagbali ti panakilangan ni Roda ng niyak? Amok asyak pa ilang ti ultimate crush na. Panagkunak. Dahito yung ti solusyon iti parikot ko. May papan iti kwarta. Anam. Saan? Diyak kaya tagundawayan ni Roda. Jackson, malagip mo pa'y kadi idi ubing tayo.
Day taakarayan ti paglalangoyan tayo. Uwan nga, Roda. Roda. Mabalin ka di nga isardeng mo pala tilugan di taigid. Okay. Sikat ti matungpal, Jackson. Nagunagtisan na ay mo, Jackson. Amom, manipod idireyon yun tayo. Nadlaw ko ano nagtipang panunutam. Ada ka di parikot mo? Kababahin nga, klunan. Ngem, dakil a problema ti sangsangwag ita. Ada ka di maitulong ko. Ibagam, barang makatulungan. Agyaman nak, Roda. Agam kabalak na ito'y. Sige, ituloy tantiag biyahe. Awanan nyaman na da ito'y. Di nakpakadanagan. Madamag ko man, Roda. Apay nga aging gaita, ket awan pa'y lati asawam. Ha? Talaga siguro akas to'y tigasat ko. Tiagbalin a single ititong palbiag ko. Ado mo tinagaram kan ka di high school tayo, Wan, ngam awan na gusto kadakwada. Jackson, aglunakan ka. Si kala ang tinagbalin nga special a lalaki itibiyag ko. Roda, no adaman nagbasulakan ka iti kalabas. Alak na ito agundaway nga kidaw ka nagpakawan. Pakawanan na kuma. Saan ang nailimad kan ka? Asika ti ultimate crush ko idi high school tayo. Inuray ka pa'y nga rod nga agsubli dito'y probinsya tayo. Nagsubli ka nga paiso. Ngam adan asawam. Ngam awan nagbasulang kanya. Taawan mo ti relasyon ta. Amok ang nasingad la agay yung tirik ng para kanya. Di pangibilbilangam kanya. Kat makunak a closure para kanyak daytoyan iti marikriknakan ka. Kat amok ang naragsak ka iti sidong ti asawa. Awan perpekto a pamilya. Kasama ti relasyon. Angam, ada-kada tayo amang pili. No anya ti rumbang a para iti biyag kan pamilya tayo. Ubing ka pa'y man. Kaya ti daw-dawat ko iti Diyos, ang masarakam to kumati lalaki a para kan ka. Agyaman na, Jackson, my friend. Nagbayag meten, ti pa nagsubli daroda kan Jackson. Ay, ag internet ak mampay. Agbuya ak iti news dito social media. Ay, ano ites? Anya dito ay video? Ay, agore kata ipus ko pa'y. Basag pa'y man, ti caption na. Ado a biktima ti investment scam. Nangipila iti reklamo. My gosh! Ladawan ti asawa ni Jackson tayo ito'y may isa kadag iti agreklamo. Ala! Anya ti kahit asawan da ito'y? Jackson, iba ka man tagpay so kanyak. Apay anasingid ka unay ka ni insan ko aroda. Adda ka di daka sa gandat mo iti kasinsin ko, ha? Anya ti kahit mo asawan. Di ka maawatan, ha? Nagawid na, ta umayak ag bakasyon. Umayak ag relax. Ngamin, kasla saan ako na komportable di syudad. Imayak dito hitap no maliwliwak. Ken umili mo ten kada kayo agagayem ko. Ken kada iti dadakkel ko. Apay, ada ka di problema, insenses. Kita am da ito nag-viral iti social media. Naiskam ti asawam iti investment company. Ket may isa kada iti nagreklamo. Pangasim ha? Di nakamlukluk mo Nang rona ka ni Roda. Sana gaputaan mo man napatag kaunay kan kuana. Ket gundawaya matan. Amok. Kaya't mo akwartaan ti kasinsin ko. Sana po doon ta. Pudno nga da problema mi iti asawak may papan iti kwarta. Ngem awan ti madiagandat ko iti kasinsin mo. Nasaysaya at siguro no adaywa mo ti kasinsin ko, Jackson. Insenses, anya ka di. Relax. Di mo kumakad niyan ni Jackson. Hay. Sige. Agawid akon, tayo nakagsaganan. Agsubli akon iti syudad. Insan, dakkel tinais ka makwarta kada kwada.
Kaya't nasawan, nagawid tapno agbirok iti solusyon ti problema na. Nagloan da iti bangko tapno ag-invest. Ang iskam gayam. Isungay na sitgan na ka. Tapno bumulot iti kwarta. Ay kitaam. Ang mga nusikama ti maluko. Ses, apay akas tamot kan ti bagbagam. Nagdakas ti pagkitkitaam ken ni Jackson. Bimulog ka di ti kwarta. Ibagam ti agpaiso. Pananggunda way dayjay. Amunang amin asaan ka makapaggadgad kan kwana. Insan, maasyan kamot ijay tao Adda lang nga rodan pagdaldalanan na. Pagpanunutan pa'y laong itidakas. No bumulod kanya, si pupuso ak at tumulong. Manipod idi, amin kayo akakasinsin ko. Kakabagyak, kan taong agkasapulan ititulong. Tultulungak. Awan matdakas na no bilang agkid daw ni Jackson ititulong kanya. Aggagayim tayo, isong agtitinulong tayo. Unang madlan asino, hanapan ni Jay syudad. Anak kalapas iti panagadal na, kat nagbalin pa'y a manager. Hanggang nagawid mo talaga iti probinsya nga kid daw ititulong. Insan, saan kumamit akas tati panagsasaom. Tatibiyag, adala tatima ko na nga ups and downs. Imbes nga imamag tayo tipada tayo at tao, tulungan tayo kit di ida. Amin tayo at dalat tapakaitublakan tayo. Katagyaman tayo kadagitiman na kaawat at tao, asidadaan at tumulong kada tayo. Iti tiyempo tirigat tayo. Kasmat kan ka insan. Saan apa nangiboy-boy? Ngam maibagakla ang daytoy, tapno maamiris mo dagiti ibagbagam. Ha? No ar-arigan, aging gaita, nakadependar kayo payla ang kanyak. Ang adda ka dinangag mo, ana isawang ko kan ka, amadi? Awan mat, saan ka di? Ako nga, insan. Di adal man wano saan. Agpapadalat taas ang bayan iti panubok. Awan pilpilyan ti panubok. Nga oray anya pa'y ti estado tayo iti biyag. Iso asaan tayo kumaakad ngan ti pada tayo at tao. Kandi ka madanagan insan. Taawan apulos ti dinawat ni Jackson at tulong kanya. Nasingpat, nagagat, kan addaan iti prinsipyo ni Jackson. Iso nga mo, malasatan na ti anyaman a problema na. Sorry, Han. Dakkel nga adal kanyak dayto eh. Ala, Huston. Ada ka asit ya apo. Di na tayo baybayan. Itilatan na lakang institusyon ti pagtrainingan ti anak na. Uwan, Han. Saan tayo na sumurot ka dagiti gagayam kong agpasyar iti Hong Kong. Kat di kag danag. Agtrabaho akmat. Tapno da may tulong ko kan ka. Agyaman ak taman nakawat kang asawa. Napatig kayo ang pamilya at itibiyag ko. Agtitinulong tayo. Kat patsyak ang makalungaw tayong tumatlaan. Agyaman ako na iti Diyos. Kasi katintad na nga asawa kan. Nakasingsingpat ka. Agyaman kami, iti panang-organize mo iti dahito reunion tayo, Gayam Jackson. Awalan nyaman na. Kwa, pakawanin na kadagiti na isawang ko, iti naudi a panagawid mo, Sorry, pinagpanunutan ka iti dakas iti. Awanan nyaman na. Lipatan mo na, Jay. Amok a panangyali kakamlaan kininsan mo aro, daday, Jay. Iso nag-isawang katikas, Jay. Kablawan ka kit dia, tadamutan bukod mo ang negosyo. Ay nagyaman na ka. Ingka gumakmot at nagpursigi ang nagtrabaho. Tani, mababainak kaya iti insan ko. Isuti ka na yun na pagkamangak no kas dia magipitak. Ay kat napintas adamag dayta Kablaawan da ka mo, Jackson. Ngamin, pimintasan ti biyagyo. Nasiunay ti Diyos, Roda. Amok nga iso tinangigigiya ka na kami. Iso nga inot anak kabangon kami. Ay nawin nga ron Kinundayam. Ada good news ni insan kada tayo. Kat apag isula unay ti panagawid mo, Jackson. Ha? Anya day ta good news?
tangay rin ugyamon ngayong bagases. Ituloy mo na. Ay, kamao dyanan na. Ay na, makiasawa ni insan ko ang roda. Ha? Ay, wow! Congrats, friend! Agyaman na, friend. Inton umay alawasan ti kasarmi. Kat sapay ko mata saan kayo pa'y nga agsubli ijay syudad. Wen, ta nakalong vacation kami ita. Iso sigurado ang makadaray kami. Ayos nga, Rod. Biyag. Ti tao. Nagamamuan nyo itinobiam, Dani. Katrabaho, mama. Anya, Napintas ka na singpat ni Myra, mama. wan, napintas, ngambalo matlakas kan ka. Kan tirikat na, at damat may sa nga anak na. Awan makita kadakas iti dayta, mama. Adda, apay, di mo mapanunot anak ko. Biagam ti saan mo matakap-kapin ano nga ubing. Mama, at damay sa nga anak ko. Adamot may sa nga anak ni Myra. Agpada kami lang iti sitwasyon. No makinobya ka, jay balasang, saan kat apadam a single parent. Narigat ti kasta. Oray ko ma, no awan anak na. Mama, At least, no balasang ti asawaam, maipamaysa na ti atensyon na ka, kan ti anak mo. ni Myra ti ay ayatak, mama. Basta, jak kayat dayjay aparakan ka. Ulitak, Dani, balasang ti asawaam, saan kat apadam matlabalo. Lasakit man para kanyak. Ngam na saysaya at siguro no waswasan tanti amin itinagbaetan ta, Dani. Anya, apay akas tamat ang tibagbaga, Myra. Kunak man no ilaban ta ti ayan ayat ta. Kunak man no ay ayatan na. Ay ayatan ka. Ngam, jak mabalin nga idaldal ti bagik iti pamilyam. Saan ka welcome iti pamilyam? No kasapulan nga agtaray ta. Aramidin ta. Tapnosan ta lang nga agsina. Ay ayatan ka, Myra. Ay ayatan ka, mat. Ngam di na kaya tiinam para kan ka. Awan ti maaramidan ni mama. Siyak ti masaknan iti daytoy. Saan nga iso? Basta awan ti sumuko iti ayan ayat ta. Pangasim. Anya ka din tayo tagararamidam, Nilda. Saan nga ubing ni Dani? Tapno inaknak ka mamkid din. Ay, basta, jak kayat apada na matlabalo ti asawaan na. Uray ko man, no awan anak na. Kat uray mo't ni Dani. Adamat may nga anak na. At least ni Dani, talalaki. Ngam ni Myra ngay, babae. Oy, anya kumamatida kasi ti daytangay. Basta man, Jack. Ha? Ni Cecil ti kayat kong asawaan na. No talaga kayat na ni Cecil. O di pala ko mga inarim na. Ang awan sa matirik na nakan ko na. Tadi namat pulos inarim. Tamabain. Anyat amom. Ang mga nuday jay amayra tinagarami ti anak ta. Anya? Iso kasaritak to ni Cecil. Naimbag day jay tabalasang. Kan anak ti amigak day jay. Kaalaak ti na. Balasang ti asawaan ni Dani. Saan kat analasang. Out of town kami kin ni Papam, iho. Iso mabati ka dito'y balay. Kahit ti anak ko, mama. Ibati o ka di? Ikuyog me, tadamat nga rod trabaho. Manungal daw yo iti papanan nyo, mama. Duawan no talo nga aldaw siguro, iho. Okay, mama. Oh, saan ako na sumurot, Nilda? Ay, sumurot ka. Sino ti agmaneho iti kotse ngay no di ka umay? Ag-commute ka lang na. Ibati mo ti apo ko ta, tasyak ti mga wawian. Ay saan? Kailiw ko ti apukok no jak makita iti sumagmamanungal daw. Basta sumurot ka, tasika ti agmaneho. Rabina, i-shutdown ko ti computer ko. Tamaturog ako. Rabin, ang madapay la umay. Asino ang tanday tayo? Nakman kita. Asino day ta? Siya,
Dani, Ha? Boses ni Cecil. Apay nga ta. umaya ka man, Dani. Cecil, nabartag ka. Saan? Nakainom ako lang. Apay, anyat masapul mo. Ang dalay ba nga? Importante ang banang. Si, sumra kang rod. Dani, madurog ako dito, Ha? Diyan kayo tagawin, di dyan balay. Di nakarakupan. Ibatan na. Dani, hindi pa ilang agayatakan ka. Di ka man nalang mauna yan, ngagpud no kanyak. Iso ngayon turat kanyak pud no. Ah, Ay, ayatan ka, Dani. aniya. Ay, ayatan ka ko na. Anya ngayon magkasumbat mo iti dayta. Lading itak. Gamadan ka ayan ayat ko, Cecil. Basta ay ayatan ka, Dani. Isagot ko ti amin ko ka. Kas pamanaknak iti kinapod no kan. I love you so much, Dani. Cecil. Good morning, honey. Nailawan tan. Sigurado nga inton umay abulan. Masikuga kon. Anya. Masapol nga ikasanak, Dani. Oo, agsaw ka man Saan apasig asin na ay ti isong sumbat mo kanya? Nakabaso laki din nobiak. Awan tinagpasulam. Ta saan mo nga asawa day jay? Malaksit no asawam tayso. Ngam nobyang pailangan mo. Kasano nga taday to yan? Dani, di mo kunaan adinak ay ayatan. Laglagi pam. Saan laanam na minsan ti panangibalikas mo kanyak iti I love you, iti rabi. Namin adu-adaras ti panangibagam iti I love you kanya. Nakarecord day dyan. Kaya't mo, tayo pangagkakan ka? Anya. Naka-record? One, danggam, tabilangam no namin ano nga imbalikas mo ti I love you. Ay, sana na. Di mon ipanghag. I-delete mo kit din. Ay, sana mabalin. Jack, i-delete. Tapang managnak ko day chay. At talaga nga ay ayatan na, Dani. Makaamunitan. Basta agtaraytan, Myra. Saan? Ikasar mo day siya, babae. Tandan na pasama kiti nagbautan niyo. Jack ay ayatin dayjay. Sinulisog na klaan. No talaga napudno ka kanyak. Saan ka basta pasulisog iti day siya, babae? Myra, sorry. Pakawanan na ko, ma. Nalaka ti mangibagay ti sorry. Ngam narigat ti mga klon iti naramid mo, Dani. Nagsakit tunay para kanya. Sikat ayatak. Agsinatan. At na napasama kiti nagbautan niyo iti day siya, babae. Sigurado di na kansardangan day siya. Nang runan nagsikugan. Myra, sikat ayatak. Waswasan tanti amin kadata ko nakmat. Agpagpakaasyak. Agparinto mo nga iti sangwa na, Myra. Ikan na kumapay ti may sa agundaway. Jack ka ba lang ti may adayokan ka? Sikat ayatak. Ladingitak. Ngam day to'y langan ti amo ka panuspusan. Tapno aguli magmatan ti panunod ko. Ipamaysam langan ti atensyon mo iti day siya, babae. Agsinatan. Ay ayatan ka, Myra. Di na kumamot pa sakit na kastoy. Siyak ti rumbang amang ibagay ti kasta. Ta siyak ti pinasakitam. Narukup kagayam. Isungag sinatalangan. Myra. Papanam nga rudan, iho. Iti balay ti gayam ko, papa. Kasanon ti trabaho. Pumanaw ako niti kumpanya pagpapayak. Sumapulak iti sabali pagtrabaho. Tadyak kabailan ang masaksakitan tunggal makitkitak ni Myra. Iho. Basol ko, papa. Tanagpasulisugak. Ket kasanon ni Cecil, anak. Kasanon no agsikog. Bastawan pala ti amok ng sungbat ita, papa. Agpak niya pala.
tap na makapanunot ak anaimbag. Makitam ti bunga ti aramid mo, Nilda. Aramid ko manan nga. Di ka gintidihan mo. Amo, ka nagtulagan nyo na itaabanag ka ni Cecil. Anya ko matidakas iti dayta. Uwan, nagbaligi kayo iti plano yo. Ngam kita am ti bunga ti aramid nyo adwa. Pimanaw lakad nga rudan dyan akta. Agsublin tumat lang dayjay. Kasano ama sigurado dayta. Basta, agsublin tumat lang. Nang runa no agsikugan ni Cecil. Ah, Pag naadakon ni Cecil dito'y balay, imposible asaan ang makonsensya yay anak ta no agsikugan ni Cecil. Agsublin tumat lang dayjay kat pakasarandan ni Cecil. Hello, Mama. Agawid kan dito'y balay. Masikugan ni Cecil. Anya? Agawid kan Dani, pangasim. Masik ako makin ni Cecil. Agur-uray dito'y balay. Lading itag, Mama. Diyak agawid. Suportarak ti ipas ngayon to. Basta diyak kaya ti agawid. Tasaan kung ay ayatin dita babae. Masikugan ni Cecil. Pakasaram, anak ko. Basta diyak kayat. Itian niya aga po nga ikasar ko. Kat diyak mat ay ayatan, Mama. Imposible nga awan reknam kan kuana kat adda na pasamak itinagbatan nyo. Sinulisog naklang, Mama. Ulitek. Diyak pagtalikodan ti responsibilidad ko iti putot ko kan na, Mama. Ngam diyak mabalin nga ikalaysa. Tasaan ko nga ay ayatan. Naipas ngay konti anak ta. Ngam talaga ka di adinak maayat, Dani. Lading itek. Diyak mapilit ti bagik, Cecil. Tila ang anak ko ti makagapo. Doa pa nga umyanak ditoy. Nagrigat gayam ti aguray iti awan. Iso asige. Diyak mabalin na ipilit ti bagik. Pumanaw kaming iti anak ta dito'y balayo. Agsubli kan dito'y. Ah, Di kagdanag. Diyak ipaidam ti anak ta. Nawaya ka lat tamang sarong karaken kwa na. Dani, wen, siya nga rod. Sinapsapol ka. Di na ka di pastrakan. ay saanan. Dito yan ayan tiri daw ti pagsaritaan ta. Ah, Apay nga daka. Ang mga numaamuan ti asawa mga daka dito eh. saan kong asawa day jay? Pimanaw ni Jibalay. Please, Myra. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Tawanan ti lapad. Pimanawan day jay, Cecil. Lading itak, Dani. Ngam, adan asawak. Kat masikugak pa yan. Agduan abulan. Anya? Umadanin ti panagkasarmi. Kat mo kayat mo ti dumaray. Umay kanto. Welcome ka amang saksi iti panagkasarmin iti nobyok. Anya? Dani, iho. Gusto ko man day. Nabartagaan. Itay ka pa'y lang akin inuman at... Abay ngayon sukat na ti babae nga ayatag, Mama. Abay! Iho. Panag ko na. Saan na ka nga ay-ayatan ni Mayra? Iso anak ki asawa iti sa bali. Ay, ayun, tenang ni Mayra, Mama. Isuti, kaya ko may kasar. Ay, ayatag ni Mayra. Ngam, abay ang astoy, tinagtungtung palan ni. Abay! Rabin, ngamawan pa'y lang tiyanak ta. Sa di naman nga tan tinapnapanan na. Oh, jakam mo. Ngam amangan no nabartag mananday chay no sumangpat. Di naman inosartilugan na arimwar. Amuklatan amapan agbartag day chay. Basta di na inaramat tilugan na. Anyan. Kanayo nagtipa nagbarbartag na. Sana sisiguro nga aking ninong. Nga manipod na pa ay kan ni Mayra. Nagbalinan na kasjay. Ay, Kasang biyag ko.
Intad mo akalag amak. At tanti anak ta. Tagustuhan pa yan. Aray no. Kaasimot ti anak ta. Agsangit manahan. Ala, intasabtan ni Dani. Dani, iho. Itatanamunawan ka. Agsarita ta kuma anak ko. Mama, Saan ka asigot akasta? Awan apolos bisyom ini. Ngam ita, dandan ni inaldaw matan ngagpartag ka. pasensya ngayon, Mama. Panagrik na ngamin. Kahit kaslawanan ti sir-serbi ti biyag ko. Amok ang apukin ni Mayra ti pagkaskas taam, anak ko. Isa apakawanan na ko, ma. Dakkel ti basol ko, gapo iti inaramit ko. Dinadaal ko ti relasyon nyo iti sigut, Anopiam. No sana gapo kanya. Nalabit, da kayo ti nagkatuluyan. Kat nalabit, saan ka akastay ta? Naragsak ka kumaiti sidong tinopiam, no da kayo ti nagkatuluyan. Mama, Pakawanan na kanak ko. No amok lakas to'y tibong ati amin. Jakla kuman inaramid ti kasyay. Impamuspusak ti amin. Tapno agsina kayo itinopiam. Nagbaligi aak. Ngamjak ni namnama asikamot gayam ti agbalin akaasi. Gapo iti aramid ko. Isa apakawanan na ko, mahiho. wala. Lipatan yung day, Mama. Ikarigatak ti mga lipat. Pilitak nga iwaksi ti panunot ko ti sigudan no biyak. Tanami ris ko. Asyak mo't latag balin anak kakaasi. No sa anak nga ag-move on. Lipatan tayong tinapalabas, Mama. Mga barwanan tayo. Mama, ada kadwa kasi mang puwet. Ni Aileen. Aileen, iso ni Mama. Naimbag nga oras yun, Nana. Agmano at. Kasya nakatitios balasang ko. Ala, sumra kayo. Iti unag ti pagsasaritaan tayo. No kasta, ikasarmon tinopiam, iho. Huwag, Mama. Nasingpot ni Aileen. Kinana ka mabalasang. Wan iho. Di mon ibinsa-binsa nga ibaga tinapintas agalad tinopiam. Tanadlaw kumatday takan kwa na. Kan may sa, awanan ti rumba nga pagtanakam anak ko. Tasaan ako na makibiyang iti dayta. No asino ti kayat mo nga asawaan, adakan ka dayta. Saan ako na makibiyang. Saanan asyak ti agpili iti agbalin nga asawa manak ko. Kat ulitag ti agkitaw iti pamakawan. Gapo iti inaramid ko iti kalawas. Mama, lipatan yung tinapalabas. Ngamin, naaklon kong ti amin. Talaga siguro, asan ada kami ni Mayra tinaykari para iti tunggal maysa, Mama. Wan, iho. Talaga siguro ani Aileen ti intad ti Diyos aparakan ka. Iso sige. Tulagan tayo nga rudan ti panagkalay sayo, anak ko. Yang di tao. Surprise! Apay anya ti okasyon. Apay nakadekorasyon diti unag ti balay. Ay, awan at talaga, Joan Iha. Talaga nakalipat ni Papam. Clara! Mabit lang! Na kayo, Papa. Ha? Nalipatan yung anniversary yung ni Mama Ita. Apay, anyat pizza itaya. Ay, Juan. Ay, sus, nalipatak mo't ngagpaison. Ay, sige, tayo ay Juan ni Mama. Ay, Anyan da mamakan, Papa. Ay, aging nga itatadakkel akon. Agpinpin na sugnod da pailaan. Talaga lang nga, Papa.
I-treat na kami kan ni mama. Wani, ang paspasugnod pa lang amin ni mamam. Iso pasat pa ila ti panangay-ayok na ito kan Juana. Anya? No kasta, di yu pa'y nayayo ni mama, papa? Saan pa ito na pakipot nga ron ni mamam. Agtal na kayo man. Pagkay-kaysaan dakmanin nga agama, ha? Okay lang, mama. Urag pasugnod ka kanayon. Tapno kanayon matitreat ni papa kadata. Kastakit di ta, mama. Gaputa ba takon? Awanan ti patagkukan ko na. Saan na ko napaganano? Ta-ultimo anibersaryo mi kat malipatan na. Ay na, nagbasit abanag ti pagpaspasugnudan ti inam, Joan. Ay man. When mat ngamin, mama. Maawatam ko man ni papa. Makumi-kumi ti trabaho na. Saan lang nga isuti makumikom? Uray siya. Ngamjak mat nalipatan. Ala, husto ka din. Pakawanan yun ni papa. Sa nabali, beach ti papanantayaw. Idigos munton ti pasugnon mo bakit? Tapno yanon ti daluyon. When mama, ipapas yun to ijay baybay ti sakit tinakam yo. Da kayo at talagang agama. Di na kundutan tami agman-maniho. Ay, ala ni mama. Ay, trabaho manan. Agmay-may saak manan dito yung balay. Simrek ngamin da mamakan papa iti opisina da. Madamdama lang. Mangrugi mo ti klase kiti online. Ay, awampay mo't oras ti trabaho. Madamdama pa'y amang rugi ti klase. Iso nga ag-FB ak mampay. Ni. Adda nag-friend request kanyak. Ubing mo't alalaki da ito Kat nagtaar. Sino nga tada ito At kita akman ti timeline na. Ha? Nagtaara talaga kan kalidan nga ubing. No siya kag bidot. Sa nga pulo ti tawan da ito nga ubing. Inana siguro ti kaduwa na dito i-confirm ko latan. Uray ta ubing mat. Amangan no kabagya kajak am-am mo. Hello, pa? Joan, iha. Adda ka din ni mamam dita balay. Wen, papa. Kasangsangpet na. Nakamisuot. Apay ka no, adi mo din nagasi sa opisina da. Nagpakadak nga minta pa na. Marabyan na kagawid. Papanan nyo? Adda daraya ka kasar. Kadwak na giti kang trabaho. Okay nga ron, papa. Sige tayo ibagak to ni mama. Nauma siguron ti amam kanya. Bakit ak ngaminan? Ni, apay akas na tibagbagayo, mama. Kasano? Di na kun ikoy-kuyog iti sa dinuman apapanan na. Ha? Iba'y nagsiguro akakuyugan tabakit akon. Ay, mama, awawatin nyo lata ko man ni papa. Saan na bale? Da kayo laang matipatpat na. Apay, napuutan nyo ka din nga insukat na kayo. Nagbabae ni papa. Pulos mata saan? Wanangam dinak nga rodan ikoy-kuyog iti sa dinuman apagnana. Bakit ak ngaminan? Saanin apang display ti rupak. Takuribet-betan. Sige, Joan, mangan kanton, ta sa anak ang makapangan. Ay, unay lakit din ni mama. No kaano abing makat, isumati pa nagimimon na. Ang gagangay siguro iti bumakat akaskan kwa na. Agbalinan nga arsagid, isungaw awatak latan ti inak. Ay, nataermot nga min ni papa, nga uray adan idad na. Clara, ada seminar nga tindaran mi Jesibo. Anya, nagadayon. Ewan nga rod. Kunak nga rod sa anak amapan, hanggang kapilitan man. Ay, binulan latta na kasta. Binulan nga da seminar nga tatendaram. Talaga kasta bakit?
Pasot ti trabaho da ita. Di makalawas manan ang maisina ka kada kami. Ay kat wala. No awan la ko matitrabaho, sumurot ako mamat. Ay kat mayat ko man, no kadwa ka bakit? Agam di mo mat nga rod mabalin ti aglangan iti trabaho. Mabalin no kayat ko donato. Ha? Nga pampanunutok ti biyahe. Nagadayo. Diyak ka ba ilan ti agbiyahe iti adayo? Wala. Jakmat kayat amabanog ka iti biyahe. Sana bale, makalawas lang man ang tikaawan ko dito'y balay, bakit? Di ka agar-aram ijaya. Ah, Ano tinapintas a babae? ay na, uray pa nga ta mapalikmutan ng iti milyones a babay. Sikanto lata, tinakaiturungan dagiti matak, bakit? Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat donato. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Diyak kayat ang maagaw da ka ti sabali kanya. Sikakit di mat. Lakaya kon. Asino kumamat ti mangagaw kanya ngay. Awanen ti mailawan kanya, Clara. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Nagkagatlakit din dito yung ubing nga agpos iti pictures da iti inana. Nakaisam na iti inana. Ne, nag-message mat kayam kanyak. Hello po, Ate Joanne. Kaslam muna ka talaga dito nga ubing replyak man. Mama, rabiin. Maturog kayon. Urayag ti awag ni papam, iha. Di matinton bigatan nga agawid. Wan, nga maikawa tawan awag na itangal daw. Ay na, Mama. Adday ta kayo manan. Ay ison ti umawag. Hello, Donato. Kumusta kan? Apay nga ita ka lang nga umawag. Hello? Da kayo ka di ti asawa ni Donato? Wan, siyak nga rod, madam. Apay ka di. Manang, umay kayo kumadagos nito lugar mi. Tana-atake ni Donato. At da kami ita dito ospital. Anya, kumusta ti asawa? 50-50 tibiyag na manang. Anya lugar dita, madam. Ibagam to may kami adagos. Ayan ti asawa. Impanda ni Jemorge, manang. Anya, morgue. Apay nga day jay ti asawa. Mama, ni Papa. Natayan ni Donato, manang. Saan mababain amatay ti asawa? Si bibiyag ti asawa. Si bibiyag ni Donato. Kasanong amin anakadanon ti asawak ditoy. Kat saan mo't adito'y alugar ti pakada na apapanan na. Kan asino ka iti biyag ti asawak. Si ka babae, ha? Wah, gayam ko ni Donato. Mami, nyawitan ni Daddy di balay. Kasla familiar ti rupa dito nga ubing kanya ka. Asino ti dakda kamatam adadim si kang ubing, ha? Ni Dadik Adonato, nana. Anya ti kayat asawon da ito'y. Pakawanan da. Manang. Kabit na kaday ti asawa, kasta kade. Awanan kay tibain. Mama, Auston, pangasiyo. Di ka agiskanda na dito, huy. Apay anaarabin mo ti kastoy kanya. Donato, liniputan na kitinaunday apanawan. Adyak man lang na amuan apulos. Sa ita, imbatin akon. Unay matan, Donato.
makita ni Daddy, Mami. Saan ang mabalin, anak ko? Madamdaman ton, Wen. Basta dito'y kayo lang silid ko. Mangyagak iti kanan nyo dito'y. Apay ngamin nga ilamlamang na kami dito, Manang Juan. Kwa. Ko, anak. Ado nga minti tao di tarwara. Awan ti space. Uwan, anak ko. Iso dito itapay lang silid ni Manang mo at Joan. Kanayon na ka nga istoryaan ni Daddy, Manang Juan. Isong amok amanang ka. Kan, iso ang nag-friend request sa akin ka ITFB. Takayat ka maam-am mo. Alvin. Ang nagsaor ni Daddy. Tadi na imbaga adwagayam ti asawa na. Di mon panunutan day taading ko. Tinapatag ita. Nagkitatan. Kat ada ako na manang mo. Kat ada kamatan nga ading ko. Ipatpatag kakapsat ko. Ipatpatag kamot Manang Juan. Pakawanan na ko, ma. No tinutupak day di doon nato. Idi daw mo. Imbaga na abalon. Iso ang nagayatak matkan ko na. Ngam idi nagsikug akon. Impud no na ti amin kanya. Kayat kun asinaan idi. Ngam di na kayat. Kat gaputa masikugak idin. Awanin tinaramid akpay. Kat agpagpakaasi ak. Darayan mi kumatipan na kaitabon ni Donato inton bigat. Saan ang mabalin? Mama, maudin apan nakakita tayo ka ni Papa. Palubusan niyo kumaidan. Saan nga rod ang mabalin? Di kay ka di makauawat. Agparinto mga itisang manang-manang. Uray iti maudi lang ang agundaway. Oh, nasakit tinakam ko. Gapoy tinakaro apong tot ko. Hanggang, sige, palubosak ti ubing asumurot iti tapon. Ngamjak kayat asumurot ka si kababae. Mama, aprobadon ti papeles ko nga agabroad. Agiddan kami iti asawa nga agabroad. Aday ta kayo manan. Agsangit kayo manan. Di mo't nagsaritaan tayon daytoy. Pinalubusan dak anang ipag na iti papeles ko. Saan ka di? Diyak ngamin ninamnama panawan na kanak ko. Mama, sayang day nga oportunidad no jak awatan. Ala, basta gananat kay Jaiwan. Wen, Mama, di kay mandanagan. Kadwak ti asawa ki Jai. May sa ti pagnadan mi kan pagtrabahuan mi. Ala nga rod, agan nagkayon to iti pagilyan apapanan nyo, anak ko. No kayat ni mamam. Siya kon ti agpaay kas babaunan iti balayo, John. Ha? Talaga? Kaya't mo ti agbali na babaunan, Mana? Wen apay kit tinasaan. Kas tamag ti sigod at trabaho iti. Nagsardengak la nagtrabaho. Idi si bibiyag pay day di papam. Tadi na kayat nga agtrabaho ak idi. Ha? Ken kayat ko apag sirbyan ti inam. Tababaan man na ti kasto nga aramita. Ket maikarok tinagbasulak ken ko na. Gapo iti pan nakirelasyon ko iti day di papam. No siyak, naawat kun ti amin, Manang. Napakawan kun day di Papa. Kan napakawan kayo matan. Agyaman na. Ngam, basta. Kayat ko apag sirbyan ti inam, Joan. Sige. Ibagak to nga rod kan ni Mama. Alvin, anak. Yigmunti danom. Tauminuman ni nanam aklara iti agas na. Nanang. Adto yun ti danom yun, Nana. Agyamanak. Kumustan tirik na, Manang? Medyo mayat-matan. Nakaginawa ak basit manipod nagagasak. Tumaram ka no amin nga agas mo ko na ti doktor.
Iso adi mo liwayan ti agtumal, tapno agimbagkan. Huwag mo ni. Katagyaman nak, iti tayo kini Alvin dito'y balay. Diyak laing pagarop. Nasingpat kagayam. Kastamatan iti anak mo. Inkarit iti anak mo abantayan ka, manang. Di ka baybayan. Asikasuan ka bayat ti panagbakat mo. Agyaman nak. Kat nga po nakasingsingpat kayo nga ginakanya. Siyak ti mang paadal iti anak yu iti da iti donato. Awanan day di asawa. So asyak ti mang ibaklay iti responsibilidad na. Iti napanawan ng anak na ka. At na pensyon ko. Kat iso ti pangalaak iti pagadal ni Alvin. Kabailak apagadalan ti anak ko, manang. Napigsaak pa'y ngagtrabaho. Basta pagadalak ni Alvin.